Kapor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kum gajing rakhi ya gajing da praspasnam gajing khla no jung Francis DSCC uwe ni ki reuniam bakabalang Catholic kalanyo ya ukum uriu khut ubalale bun ki kampala menba udang imha kini kasla perthai ka Franciscan Youth Federation Maltiawyang Unit kala pelong ya gajing le kai football ba shisian shisngi da gajing shimenta ki samla shinrang bakanthai kum ju ru ki hep ki barin lalong kongsan ha kani gasngi do President ka Hill Farmers Union uba Commander Shangplyang ringkat gajing dalang jong brother Colencius Wanyang u President ka Franciscan Youth Federation Maltiawyang Unit usamla teilang Wanyang bat ki pai riungan jong ka snong Maltiawyang. For that reason, nakatagadaw yung Francis, balik brother mo Italy, rapid kamti yaki bakin pwede ki lau petang ako Italy, yung sacred forest, ki forest bala bu banong to ay gidir balik magisya ni Italy yung idan, balik brother ki pwede kita keleng-keleng ki jaka jangka Italy. Man nakajaka bakin maki ki jaka bakin lau, ki jaka bakin pensa yaki lom kiwa yaki dengise. Tidak kata kajuk najimod ki FYF Franciscan Youth Federation ki badai haman laki unit jong ki jaka badan ki berda ki le kata kajuk kabensil. U Francis sakapa buklat harus nem we are real semua kata we are real ha ka South Tarik Oktober but we are real hajar real kata kadau kita pras nem Pras senam gaji kelat ajaku, harus senam kan arah pohon riu, kita lada dari arah jalan pohon riu. Haku pun uklat no, mulai kumno, orang iki brother baro, ya ka bang ublek ulang taman le ya ngalada blek, kermen utrai ayat ini kabor bakam hasisu, bapinle ya kata kapali jom di bapinle. Kamu siang, dek wala kata kalau kau ikhlas kata. Di kumalong berdal pada Francis si Bukhoy, udah bagi ai kami Maria. Tinggi dok dari Presiden juga Hill Farmer Union, dibaca ai ya kami Maria. Iru iwanra away kebaca kebaheka, hanya dunia bantundi penjengam yang dikau kita. Bersyukur menyentuh api, walau itu nanti program tahu, juga menyentuh api hangisar itmu yang nakam ko bhatam ha ude usnya ar jalan pura banlok kan ide ban kenmau burom iki tinja jo Francis ban ingin skam pi kumki hybrid mandagas ni pin kenmau ban bur iki tinja ban ada nimla ban le dan ring persyang kumki kena skul ban bur iki tinja inshin ya ka ai ulong baku gajing ai musim ini ban burom yala di ban burom ya kiwe ban burom ya ka mai Maria ini skam baki dinja jo Saint Francis kinangsa junom jo mentala praspa ngai skam baki penduan kapor kinom klet ngatrai nilai yi kinong yalam niam yalam pau gajing persya kenika FCRE ngaruh kum samla jo kadong kathai gamdai we ada tang Commander Shangplyang ada yang Lucian ada yang Krista ngayang persya ya ka sorga India makan penolong ya kenika FCRE ka bakal ya ka foreign contribution kamtam
hakabay day pagkajintay mission na kalong school na kalong hospital na nagajigim kabagkanjang sim dalay ruyam ningin pingyang kum kikun Kristan jalame kaya gin peni siya kapertay gin peni siya India bagi persya yang kan FCRA kabakadon kajing temu basyaldan yang katangin tip dan ray nilai i kinong yelem niam ibalay kenduk ki bor sorkar ngiru kum kikun Kristan in persya yang dekaan ketemu kan wanra padanan namarba hakari kasi kejungi kiban no seniang ya kapule kabuthi kidai lengba ngila ban maki mission jadi palang maperda jin dalam nomdon ki mission lengba ki palang kiban ai ke jinghikai tinublai kiban ai ke jingtip syapangka jingai bathika jinghikai ke jing ya ke jinang ke jingstan le singindang sadung buat hadu kan tengin lah pan hoi kita ki security dah kiwei kita let's say kita kaljing concern jong ka government of India dengan i rumta ki Kristen kimlong ka threat kimlong ki beliau ki ba kamesin ke jengki kalau dah kamesin man yarap ki kiwei man tei ki lang salang man wanra ki jing bernihat ne bernihat wat karukom thoru kalaya pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya henry ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam ka we ka nongba henry lapya aliang du pu du sam chungki jilla house nam ar hajar ar pusaw ka kai phot ka perthei ka lapni ka kerteng ka bernihat ha khamat e henry ka khubo ka jingsha bonsin laklet bat omshim lala ban pin pau nama ime de la slem de la don he jaga san pho kumbangi ki nong shong shong ite bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam hindi ban ong ba kal air ka wan me tang na Assam nge tang na Meghalaya kalong hap reng mo ba ka hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hagani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na padeng gani 8.5 square kilometer the hab hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hab hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam banpin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon man la ka por ka CEA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka border Assam tanglai 100 kilometer e ngidon bat ka border Assam kajing ye per jongkal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi tru dangi pet menta bat ki por ki ba mensua em kala ya per sibun kila jerngam ba ka pollution ta kadon ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim laban len re ban ong hadu ba kandak ta hadu kata ko ba kimi kini dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an menteri rangba ka chila u ong bogla tho shu menteri rangba ka Assam ban thau ya ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए kal air ka bayat kam sange haupo usam henry ban ong ba bernihat Meghalaya ka de ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye gibreo kanong ba bernihat ka don haupo usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka tham artli ki jila ha ka benta jong ka Assam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher de na ka ta ka daw kini artli ki jila menta ki dang pen khre ban thau ya ka joint action plan